اللهم للفهم والعمل برحمتك يا أرحم الراحمين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز على ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فحسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم إني أعوذ بك أن أضل وأضل وأزل وأزل أعظم وأظلم أو أجهل ويجهل علي. ثم إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وإلى إخوانه من الأنبياء المرسلين وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وآل بيته وصحابته أجمعين وجميع الأولياء والصالحين والعلماء العاملين والمصلين وإلى مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا بأن الله يرحمكم ويريد درجات في الجنة ويعيد علينا بركاتهم وعصرهم وعلمهم وأنوارهم في الدين والدنيا والآخرة بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Lanjut hanca kajian simkuring kitab Al-Arba'in fi Usuluddin. Masih membahas bahaya syarhul kalam, banyak berbicara atau berlebihan bicara. Notos dibahas bahaya nanti nu kahiji bakal timbul al-kadzib, kebohongan, ngabohong. Anu kedua bakal timbul ghibah. Ghibah terus beres dibahasnya, definisinya sampai terakhir solusi terhindar dari ghibah sareng solusi kifarat upami ghibah terus terlanjur urang bilang ngomong. Ayeuna urang lanjut karena bahaya banyak bicara yang ketiga. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi wa bi'ulumi masyayikhina bid-din wad dunya wal akhirah. Al-afatu tsalisatu al-mira'u wal mujadalatu. Bahaya yang ketiga adalah perdebatan, ya, al-mira' wal mujadalah, debat, perdebatan. Mencoba seorang non parea-area omong gitu. Paseha gitu ya. Mira' wal mujadalah, paseha sareng debat. Paseha teh non bahasa Indonesia nanti. Berantem gitu. Berantem gitu ya. Berantem mulut maksudnya, berantem mulut. Qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man tarakal mira'a wa huwa muhiqqun buniya lahu baitun fi a'lal jannati." Barang siapa yang meninggalkan debat, perdebatan, wa huwa muhiqqun, padahal dia itu benar, buniya lahu baitun fi a'lal jannah, maka akan dibangun bagi dia sebuah rumah di puncak surga, di surga tertinggi. Wa man tarakahu wa huwa mubtilun, dan barang siapa yang meninggalkan debat dan dia salah, pendapatnya salah, buniya lahu baitun fi robadil jannati, maka akan dibangun sebuah rumah bagi dia di dasar surga, surga paling rendah. Wa hadza li anna tarka 'alal muhiqqi asyaddu. Ini karena meninggalkan debat bagi orang yang benar itu lebih berat. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, dan Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yastakmilul 'abdu haqiqatal imani hatta yad'al mira'a wa huwa muhiqqun.
seorang hamba tidak akan mencapai kesempurnaan hakikat iman sampai dia meninggalkan debat padahal dia benar. Wahadul miroi, dan definisi atau batasan debat, disebut debat naon mujadalah jidal mirode wa huwa al-i'tiradu ala kalamil ghairi bi izhari khalalin fihi, yaitu al-i'tirad, menyanggah, mengkritik, macam bahasa orang mah nyawad gitu. Nyawad omongan batur kuningalikeun kekuranganna, mengkritik, menyanggah pendapat ucapan orang dengan menunjukkan kekurangan-kekurangan orang tersebut ucapannya. Imma fil lafzi, baik di dalam lafadznya, ucapannya, kata-katanya, wa imma fil ma'na, atau di dalam maknanya. Wal ba'itsu alaihi, dan yang mendorong debat, ziyadatut taraffu'i bi idharil fadli, yaitu bertambahnya rasa tinggi dengan menunjukkan, memperlihatkan kelebihan. Wasababuhu, dan sebabnya debat, imma khunsur ru'unati, bisa berupa buruknya ya, ar-ru'unah, kebodohan, kecerobohan, wa imma khubsus sab'iyati allati fitobi, atau keburukan sifat binatang buas yang ada di dalam diri, al-mutasyawwiqati ila tanqisil ghairi wa qahrihi, yang mendorong untuk menghina dan mengalahkan orang lain. Fal mira'u wal mujadalatu taqwiyatun li hadainil khubsainil muhlikaini, maka debat memperkuat dua sifat buruk ini. Balil wajibu, bahkan yang wajib, ayyusaddiqa ma sami'ahu minal haqqi, dia harus membenarkan kebenaran yang dia dengar, wa yaskuta amma sami'ahu minal khoto'i, dan diam dari kesalahan yang dia dengar. Illa idza kana fi dzikrihi faidatun diniyatun, kecuali kalau dalam menyebutkan berkata tadi, ngadebat tadi, ada manfaat agama. Wa kana yusma'u minhu, dan dia akan didengar kata-katanya. Fayadhkuruhu birifkin la biunfin, maka dia boleh menyebutkannya dengan lembut, tidak dengan kasar, keras. Bapak Ibu sadayana, eta bahaya anu katilu, yaitu perdebatan. Jadi debat itu adalah akhlak buruk. Debat itu adalah akhlak tercela. Tapi memang meninggalkan debatnya berat. Kenapa berat? Karena memang debat itu sangat disukai nafsu. Kenapa sangat disukai nafsu? Karena debat jadi alat nafsu untuk menunjukkan siapa aku gitu. Untuk menunjukkan kualitas diri, untuk menunjukkan bahwa saya lebih daripada orang lain. Nah, nafsu teh rasa pisan. Kasih sifat anu kitu teh gitu. Numawi Rasulullah SAW dina hadis sahih ya. Hadis Imam Tirmizi nyebatkeun dugi kieu, barang siapa yang meninggalkan debat padahal benar, maka dia akan dibuatkan sebuah rumah di puncak surga. Gitu. Di surga pangluhurna. Jadi benar tapi tidak mau berdebat gitu. Karena prinsipnya gitu. Jadi saya tidak akan debat walaupun benar gitu. Ajar Rasul mah. Bukan saya debat karena saya benar lepat. Ai urang mah ayeuna seueur. Cobi dina medsos dina naon tuh kan prinsipnya entos jauh tina sunnah Rasul. Ajaran Rasul mah jangan debat walaupun benar. Ari nu ayeuna dipraktekeun mah saya debat karena saya
benar. Nah ada orang mau benar gitu, ayo orang debat gitu. Nah ini yang buruk gitu. Sekali lagi ajaran Rasulullah, kata Rasul, saking muliana tidak berdebat gitu, saking beratna meninggalkan debat sampai ke Rasul diiming-imingin lagi, dan ini pasti pahala luar biasa kan. Jadi barang siapa yang meninggalkan debat padahal dia teh benar gitu, tahu dia teh benar, dalilnya tahu, ini tahu, tapi dia begitu. Sapotos para ulama sepuh sebegini kan rame di medsos siga nu teu tiasa nanaon itu kan, mana dia gitu. Nah emang gitu ajaran Nabi kan. Ari nu maruda mah siga nu pang berilmuna gitu kan, wow gitu menghujat gitu. Ai nu sarpu mah siga nu ari we gitu kan, siga nu eleh gitulah, siga nu eleh gitu sekilas mah. Nah diam aja kok enggak, nah siga gitu cek nu awam meureunna. Padahal iya ajaran Rasul, jangan berdebat walaupun benar, pahalanya luar biasa, rumah di puncak surga. Bapak Ibu, ku di puncak surga nawungkul ge tos luar biasa, ya gaduh rumah. Aya rumah suganya pasti benten lah sareng moal kabayang indahna, moal kabayang mewahna gitu. Nah, jadi lamun hoyong gaduh kapling di puncak surga, jangan berdebat gitu. Debatnya tadi itu sih bahas. Debatnya jangan suka menyanggah kata-kata orang karena kita melihat ada kesalahan kata, ada kesalahan teks gitu, ada kesalahan pengucapan atau kesalahan makna gitu. Debatnya, misalkan batul salah ngucap, dicawad gitu. Batul salah nulis, dicawad. Batul kata-katanya tepat, dicawad gitu. Jadi nyawad cariosan, baik nyawad ucapana, teksna atau nyawad maknana gitu. Nyampe zaman yang kemudian dinampai di sos itu nya. Orang dina grup non batur gitu, cawadah, ulah cawadan gitu. Misalkan orang terang, eta teh salah misalnya cek orang teh, atau orang teh leres gitu. Kata-kata orang leres isina, aya nu nyawad orang oge, antoh gitu. Gitu tong di komentar gitu. Eta namanya tarkul miro teh gitu. Gampang nama gitu. Jadi tarkul miro teh menten urang dicawad batur, urang teu nyawad batur, teu ngawaler gitu. Oh ini misalkan ini salah tulis atau ini kene geus gitu. Gitu atau paling urangnya apal bener sebenarnya mah tulisan eta teh atau betul kata kita dengan kemudian anu nyawad can apaleun karena terbatas pengetahuan atas gitu. Tapi lamun di layanan bakal terjadi wah apa gitu apa sih gitu. Eta. Enten tidak mengkritik, membantah, nyawad gitu nya. Era bahasa Sunda namanya nyawad gitu, nyawad jarusan batur. Nah, itu. Terus kalau meninggalkan debat padahal dia salah, tetap walaupun salah tapi ente debat gitu. Salah tetap karena meninggalkan debat akan diberi pahala, tetap mendapat rumah ngan benten level ieu mah di fi robadil jannah ay fi adnaha di pang dasarna. Nyai surga mah pang dasar ge surga gitu. Gitu. Oh, jadi urang lepat. Emang urang teh lepat. Dicawad ku batur lepat. Nya wajar henteu debat ge meureun isin nya rek debat ge. Kan anu berat mah nya leres kita gitu. Urang teh leres tapi henteu debat eta nu abot mah we. Soal Imam Ghazali, kenapa pahalanya lebih besar di puncak surga? Karena memang tidak debat padahal benar itu teh berat gitu. Gitu kan? Bari urang leres teh berat meninggalkan debat. Eta. Terus hadis anu kedua, ya motivasi orang ulah berdebat gitu. Teu nyawa dan batur. Orang tidak akan mencapai kesempurnaan iman sampai dia berani meninggalkan debat padahal dia benar. Nah lamun entos wantun gitu, berani diem padahal benar, enggak debat, itu mencapai hakikatul iman. Tapi lamun orang cawadan kene gitu, dicawad ku batur urang teh ngajawab gini gitu.
dengan dalih kita ini benar gitu, pendapat kita ini benar, maka masih jauh dari hakikatul iman gitu. Masih jauh. Kenapa masih jauh? Karena berarti ayat ke dina definisina. Ayat. Kenapa jauh dari hakikat iman? Karena debat itu pendorongnya adalah at-tarafu, ziyadatu tarafu, merasa diri lebih tinggi dari orang, kemudian ingin menunjukkan kelebihan gitu. Misalkan ilmu agama gitu. Wah, maka kita jawab komentar debat gitu. Karena kita ingin menunjukkan kelebihan kita, ingin menunjukkan keunggulan kita. Eta motivasi debat eta. Sehingga Bapak Saudara debat mah awon lah gitu. Entong gitu. Kapungkur katos anu suming ka dieu ka pesantren. Ngajak debat ka simkuring, teu dilayanan. Lain masalah teu apal da apa naon, da pipasayaeun gitu. Terus teh lamun eleh ge buat cantang tu narima, apa enggak ada manfaat gitu. Aceh simkuring, henteu mah ngawae, gaduh pendapat gitu mah ngawae sok. Teu kedah debat gitu. Bade gitu mah ngawae gitu. Aya ngahaja suming ka dieu. Sadurang debat cenah kieu. Henteu jeung simkuring mangga gitu. Mun bade ka dieu mah ngaos teh lain debat gitu. Aya bade ka dieu mah mun ngaos hayu gitu. Aya debat mah da sok wabisanna lamun debat misalkan nya lurus naon eleh secara ilmu misalnya dalilna eleh logika na kalah. Apakah akan menerima kebenaran? Belum tentu. Kenapa? Karena rasa tingginya jadi rendah, itu berat bagi nafsu untuk mengatakan iya, berat gitu. Bahkan Bapak Saudara dina tolabul ilmi, magi debat itu haram. Dina tolabul ilmi, upami seorang guru tahu bahwa murid itu datang ngaji untuk debat, haram diwurukanna gitu. Ibu-ibu aya ibu-ibu bapak-bapak sumping ka dieu teh ngahaja. Urang ngaos ka al muhajirin misalkan. Urang naon? Urang ngarahangke bisa ngadebat batur lah. Karena urang wawasan luas. Terus misalkan pun bapak simkuring terang karena niat bapak ibu, maka simkuring haram ngaburukanna. Lamun terang. Gitu. Tapi insya Allah urang mah sarai mu teh niat gitunya. Gitu. Teu yang diburukan gitu mah. Misalkan gimana seorang guru tahu? Ya mungkin dia mengatakan misalkan, "Boy naroskeun masalah misalkan." Pak bade naruh kieu misalkan si guru teh naruh saya acara teh. Iya, kenapa? Ada apa misalkan? Ini Pak di kampung ada perdebatan. Nah, tong diburukan tuh. Gitu. Itu saking buruk-burukna perdebatan. Sanes malah dibakalan. Tah ieu bakalannya naon? Mun ngadebat batur kieu ieuna gitu. Gitu. Nah, itu Ibu Saudara. Nah, kenapa seseorang bisa terjerumus pada perdebatan adalah karena ada sifat binatang buas as-sabu'iyah, ya. Yang dorongannya itu ingin mengkritik orang, mencela orang, mengalahkan orang. Gitu. Nah, jadi ini orang latihan no comment gitu nya. Gitulah. Orang latihan gitu gitu. Kumaha Saud Imam Ghazali yang wajib dilakukan itu adalah kalau benar dengarkan, kalau salah diam aja gitu. Misalkan batur nya zaman ayeuna punten zaman ayeuna di media sosial gitu. Salah tulis, salah ketik gitu. Bari urang bari urang terang mah mungkin mau gitu. Teu kedah nu karitu mah di kuman komen gitu. Tengah dicuat-cawat gitulah. Gitu. Naon? Sehingga timbul perdebatan gitu. Kalau benar ya simak, dengarkan, iyakan. Kalau salah ya diam aja lah gitu. Kecuali kalau kita nyawad menyanggahnya itu ada faidah agama, ada manfaat agama. Dan kalau omong kita yusma minhu, bisa didengar. Misalnya gimana bisa didengar teh seperti guru ka murid, simkuring ka santri pasti nurut. Misalkan contoh santri teh misalkan nuju naon ngasih pengarahan atau sambutan, santri kan dilatih mun aya acara laporan ku simkuring sok langsung. Nah kalau ieu kieu carana ngalaporkeun kieu tah eta mah karena aya faidah, karena ngadidik leadership kepemimpinan barudak gitu. Jeung dia barudak aya namina ka guru pasti ngadangu gitu kan. Gitu.
Mungkin orang tua ke anak gitu, guru ke murid. Nah, eta mah tiasa dipertimbangkeun. Tapi lamun teu mah urang batur teh lepat terus lamun dicawat ge da teu aya manfaat agama nah. Gitu. Teu aya manfaat agama. Ieu mah aya manfaat agama na mah. Lamun teu aya manfaat agama hanya sekedar nyata manfaat agama teh kieu. Misalkan salah ucap, salah tulis teh ada ieu mah henteu terjerumus kana halal haram gitu. Henteu gitu. Tah berarti teh manfaat agama gitu. Tapi pami aya manfaat agama terus kita akan disimak, kata-kata kita akan didengar, maka boleh itu disampaikan, tapi disampaikannya pun birifkin la bi'unfin, dengan lembut, tidak dengan kasar. Nah, sedangkan debat mungkin debat dengan lembut, terus deh. Kan mungkin debat non lemah lembut, pasti debatnya dorongan lagi. Karena tarofu tadi rasa tinggi itu sih pasti kasar. Debat mah gitu. Bahkan kadituna anu asalnya misalkan bicara masalah, bicara satu tema, satu topik, bicara satu masalah, akhirnya debat akan mendorong kita bicara pribadina, bicara orangna, bicara antu aya hubungan itu debat. Nah, ieu Bapak Ibu saudara anu katilu bahayana seueur nyarios teh akan mendorong kita pada berdebatan. Kan musuh nyaros orang teh meureun nyemes nyaros ngadangu batur, akhirnya banyak mungkin melihat kekurangan orang yang mendebat gitu. Komo lamun debatna anu tadi ya gitu. Teu aya sama sekali gitu. Faidah diniyah. Eta anu ka 3. Al-afatur rabi'atu al-mizahu wal ifratu fihi yuksiru dhahka wa yumitul qalba wa yurisu dhaghinata wa yuskitul mahabata wal waqara. Bahaya keempat dari banyak bicara adalah al-mizah, canda, guyon, non heureuy, banyol. Sigana mizah teh Sunda nama rawasan non banyol, guyon, heureuy gitu, ngabodor, ngabojeng, mizah. Itu jadi banyol, guyon, bercanda. Wal ifratu fihi yuksiru dhahka. Ya, berlebihan bercanda akan menimbulkan banyak tertawa, Allah, dan akan yumitul qalba, akan mematikan hati. Dan wa yurisu dhaghina, akan menimbulkan dendam. Tina canda jadi karena dendam. Kayak dibahas. Wa yuskitul mahabah, akan menjatuhkan wibawa. Ieu bahaya-bahayana. Hiji bakal menimbulkan banyak tertawa, sedangkan tertawa itu sifatnya terbahak-bahak, sifat setan, itu seserian seueur teuing gitu. Babara katakan we tiap ieu. Anu kana bakal mematikan hati. Sepuh kapungkur kalau buat guring ge mun kapungkur aya keur alit pun bapak gitu mun salusurian poek hate gitu, pae hate gitu. Oh nya yumitul qalb. Seueur teuing tertawa teh bakal mematikan hati. Terus akan menimbulkan apa? Ad-dhaghina, hati buruk, dengki. Kenapa dengki? Karena mungkin dari tertawa ada yang tersinggung. Gitu. Apakah karena hal yang ditertawakan terkait orang seperti itu? Dan akan menjatuhkan wibawa. Sauk pami urang seueur teuing heureuy, da pasti jatuh we urang. Seueur teuing heureuy gitu. We heureuy mah nya aya di ditu ge Rasulullah kumaha ya gitu. Saperogina. Ceramahnya wajar aya naon unsur-unsur anu naon jok anu menarik gitu. Jamaah gumejeng ala kadananya wajar bumbuna. Tapi ari ti awal ugi ka akhir timoleh salam dugi ka wassalam seserian mah gitu nya akan jatuh mahabah. Jadi wibawa itu akan jatuh. Qala sallallahu alaihi wasallam innar rajula la yatakallamu bil kalimati yudhiku biha julasahu fayahu biha ab'ada minats suraya. Seseorang kata Rasulullah dia mengatakan sebuah kata, kalimat itu satu kata, yang dengan kata-kata itu dia membuat orang di majelisnya tertawa. Yudhiku biha julasahu, membuat tertawa orang di majelis, teman-temannya tertawa. Fayahu biha abada minas suraya, maka dia lalu jatuh karena
ucapan itu lebih jauh daripada bintang suraya. Dina riwayat sanesna maksudnya jatuh teh masuk ke jahanam 70 tahun belum sampai ke dasarna, akibat satu kata yang satu kata itu diungkapkan sengaja agar hadirin tertawa. Tah justru ayeuna mah eta kan anu janten teh terus teh. Nya kan benten mungkin Bapak Ibu ge tiasa ngabentenkeun urang ge mana tertawa yang dibuat apa kata ungkapan yang dibuat-buat supaya tertawa, mana nu alamiah gitu kan aya gitu. Tah janten eta teh bahaya pisan nya. Mungkin fenomena milenial mah fenomena zaman now mah emang itu bahkan tos diformalkeun, sengaja merancang kata-kata untuk orang tertawa, namina stand up komedi. Aya kan? Bahkan dilombakeun, bahkan janten profesi. Itu profesi. Karena naon aya acarana panggungna, aya penghasilanna. Aya acara di TV menghasilkan uang. Naon? Modal ngabodor. Modal ngabojek berbicara kepada orang yang lamun ku urang dikupingkeun katawis bohong nanti, tapi memang lucu pikasirieun gitu, sengaja agar orang tertawa menyampaikan kata-kata anu lucu, tapi anu lucu teh bohong gitu. Jadi ieu mah dua, hiji faktor ieu, kadua nu kadibna teh anu untuk si basi payun. Tah ieu. Tah anu mawi urang mah alamiah we gitu lah, pemilih arasatid para dai gitu. Nah, kalabat urang di masyarakat Bapak Ibu, tah ieu mah kada dirobi mindsetna. Mun bade pangawasan naon teh gitu aja milari anu ilmu we urang mah gitu. Kan di masyarakat kadang-kadang pertarosanna teh bade ngundang ustaz pulan kiai pulan, pertarosanna teh eta lucu teh kan gitu. Coba kan kieu mah ngaji agama jadi kadinya gitu. Terus teh enya tak urang mah tos ngaraos sanes kitu kieu panjatan panitia gitu. Karena nu dipertimbangkan teh eta da sigana lamun teh mah aya ieu nya kesalahan orang gitu. Siga teh mah lamun aya diajukeun ka masyarakat orang dua pembicara gitu. Anu hiji misalkan mubaliyah alim lah, ulama ajengan kiai gitu. Tapi ceramahna teh lempeng, lurus, tapi ilmuna mah luar biasa. Anu hiji mah tibalik, ilmuna biasa tapi ngabodorna luar biasa. Ah pokona mah tersebut. Da sigana teh nu mana tah? Tah itu. Tah ieu mah geune batur gitu, ieu mah urang. Janten orang mulai perubahan di masyarakat gitu. Sebab iya, diulah sampai forum ilmu janten forum seserian gitu. Nya ari kitu tadi ge aya ala kadana mah teu sawios normalnya alamiah gitu. Tapi upam kan benten lah. Anu ti awal sampai akhir bobodoran itu. Eta teh ternyata kurang bagus gitu. Tadi jadi majelis yang harusnya menerangi hati lamun karena tadi karena seul mizahna bakal justru yumitul qalb, mematikan hati. Majelis yang harusnya menumbuhkan wibawa ilmu malah sebaliknya menjatuhkan gitu. Gitu. Tapi Bapak Ibu sekalian. Wa qala la tumari akhaka wa la tumazizuhu wa la tumazihuhu. So Rasulullah jangan mendebat saudaramu dan jangan mencandainya gitu. Rasulullah dilarang oleh Rasul. Wa'lam annal yasira minhu fi ba'dil awqati la ba'sa bihi la siyama ma'an nisa'i wasibyani tatyiban liqulubihim. Nah, tapi Imam Ghazali ketahuilah kadar yang sedikit di sebagian waktu kadang-kadang. Jadi guyonnya sedikit juga kadang-kadang itu mah la ba'sa bihi enggak apa-apa. Tuh. Karena memang Islam tetap ngajakin tawasud pertengahan. Apalagi kalau bersama istri dan anak-anak untuk menyenangkan hati mereka. Nah gitu orang para suami gitu di buminya tong garing teuing gitu. Aya lah guyona gitu, aya ocona gitu, aya candana jeung istri urang sareng barudak teh mah sae gitu. Sesekali gitu. Ulah ieu mah di rumah teh serius we terus gitu. Teu aya senyumna, ada aya guyona gitu. Bikin kejutan-kejutan naon jeung budak teh naon kayak gitu. Canda lah gitu. Eureyan, susumputan gitu. Naon gitu. Pokoknya yang membuat seneng gitu, aya suasana yang nyaman gitu. Nukila dzalika an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah ini
hal tersebut itu diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lakinnahu qala, tetapi Rasul berkata, inni la amzahu wa la aqulu illa haqqan. Saya ini juga, kata Rasul, suka bercanda. Saya juga suka guyon, tetapi saya tidak mengatakan kecuali yang benar. Non maksudnya berarti iya ti Rasul silakan bercanda ala kadarnya putu, tapi kalau bercanda tetap isinya harus benar, jangan bercanda yang isinya bohong. Nanti bahasa payun. Misalkan bercanda anak-anak di rumah teh nggak heureuy sareng barudak tapi bohong isinya. Misalkan bohong teh nu nyingsieunan teh, atau misalkan lihat ada cicak, nggak ada, bohong teh mah. Ya silakan bercanda tapi betul isinya gitu. Dicontohkan ke Rasulullah. Contoh Rasulullah bercandana. Nah, wa ya'suru ala ghairi doktu dzalik, tapi cenah eta teh naon batasan eta teh sulit untuk selain Rasul mah. Apa? Bercanda tapi enggak ada unsur bohongnya. Qadruwiya, contoh bercanda Rasul, annahu sabaqa Aisyah radhiyallahu anha bil adwi. Diriwayatkan Rasul pernah mengajak Sayyidah Aisyah balap lari. Tuh, kan bercanda. Jadi di tempat ngajak lompat Rasulullah. Di Madinah tempat kampung Rasulullah eta jantan masjid namanya Masjid Sabaqi. Gitu. Aya masjidnya diabadikeun dulu di dinya Rasul dia bade berangkat ke muntabat bade berangkat perang Sayyidah Aisyah ngiring. Itu naon ngajak lompat gitu. Dua kali nuju Sayyidah Aisyah anom geneh mah naon Rasulullah kawon gitu. Terus Aisyah makin ageng, saya makin Rasulullah draw gitu sih gitu. Kabalas gitu kan guyon itu teh. Jadi Rasulullah kenging gitu. Lompatna teh gitu. Eta. Wa qala li ajuz, Rasul ge nyarios kan ini. La tadkhulul jannata ajuz. Nini mah mau langsung surga. Ya. Rasul enggak bohong teh. Kan itu canda teh, gitu kan. Mungkin jadi guyon, jadi ketawa jadi rumah. Masa nu entah ya bohong non begini ai la tabqa ajuzan fil jannah. Surga itu tidak ada nenek-nenek, karena kalau sudah masuk surga semuanya aranom deui. Wawi teh khawatir ulah sieun tos lah tong perawatan wae bios geun we gitu. Kayak di surga ge anom deui gitu. Ayeuna mah emutan kumaha ngalah ka surga gitu. Karena engke otomatis gitu, janten aranom deui gitu. Wa qala li sabiyin, Rasul berkata kepada anak kecil, tuh, dengan anak kecil, ya Aba Umair ma fa'alan Nughair. Kita mun bahasa Arab kan berpola Umair Nughair. Jadi mun bahasa orang mah mengungkapkan kata-kata anu ujungnya teh sami gitu. Kan itu jadi ya Aba Umair ma fa'alan Nughair. Hei Aba Umair, Nughair teh anak burung gagak. Jadi Umair teh, Aba Umair teh nuju nyawa manuk, nyawa anak manuk. So Rasulullah, ya Aba Umair ma fa'alan Nughair gitu, dioconan ke Rasul. Caranya gitu. Kan anak kecil. Wan Nughair waladul usfur. Jadi Nughair teh anak manuk. Karena yang lebih sobi yang suka dimainkan anak-anak kecil. Wa qala sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqulu tamar. Ya. Rasul nyarios ka Suhaib. Bari Suhaib teh nuju nuang korma gitu. Ataqulu tamra wa anta ramid faqala inna ma qulu bisyikil akhar fatabasama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gitu. Rasul pernah oge sareng Sayyidina Ali guyon Rasul. Jadi nuju tuang kurma gitu. Naon? Ai ku Sayyidina Ali teh kurma tilas tuang Sayyidina Ali, biji-bijina teh di ka Rasul kacaket Rasulullah jeung ngariung gitu. Saur Sayyidina Ali teh tuang sareng sikina gitu. Rasul umri seueur gitu. Rasul umri seueur tuang kurmana sebab di depan Rasul siki-siki kurma. Kuasa Rasulullah, komo Ali mah jeung sikina dimakan gitu. Karena di depan Sayyidina Ali teh aya siki kurma gitu. Jadi aya suasana gitu kan. Kabayang ke urang gitu nya non aya suasana canda gitu. Tapi kan eta non bukan ada kebohongan gitu kan. Seperti itu. Nah, Bapak Saudara eta penten naon akhirnya prinsipna fahada wa amsal minhu faqala basabi bi syarti alla yuttakhadha adatan. Nah, basa-basi seperti itu mah itu enggak apa-apa. Asal la yuttakhadha adatan, jangan jadi kebiasaan. Ya sesekali nih ngumpul aya gitu.
Mungkin di banyak ilmu ya serius atau apa standar gitu. Jadi nggak masalah, gitu ya. Memang Rasul selalu mengajarkan khairul umuri awsatuha, bahwa yang baik dalam segala hal itu adalah pertengahan. Ia anu ku ulama Nusantara diajarkan ke orang disebut prinsip at-tawassut, at-tawazun, al-iktisad. Jadi harus orang mah menyikapi apapun itu Bapak Ibu saudara di garis tengah. Henteu ekstrim kiri, henteu ekstrim kanan. Seperti ieu guyon nya henteu ekstrim teh nepi ka naon? Untuk suri-suri acan nepi ka teu aya pisan teu gitu. Oge henteu ekstrim kiri nepi ka ieu mah guyon terus henteu. Pertengahan gitu. Sama dalam segala hal gitu. Nah, Bapak saudara ieu anu ka opatnya bahaya tina banyak bicara adalah seueur guyon anu bisa mengepat orang karena kecelakaan. Mudah-mudahan nya teh mun manfaat ka urang sadayana, urang sing ditebikeun tinu arawon, urang sing dicakeutkeun kana anu sae nu dipelajari sing nya teh mun manfaat ka urang sadayana. Hadani Allah wa ikum ajma'in wa rahimakumullah. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.